hahú ohin ba oin, PNTL la tolera ona sidadaun sira tiru fogetes arbiru. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes deklara, iha selebrasaun troka tinan tuan 2023 ba tinan foun 2024, sidadaun sira entuziazmu tiru fogetes iha fatin-fatin. Maibé depois selebrasaun ne'e liu tiha, PNTL sei la tolera sidadaun sira atu kontinua tiru fogetes. Ita fó-hatene ona katak orden ne'e klaru, katak ita hahú tiru 00 mai to'o, bele fó tempu mai to'o tuku 5 sira-ne'e. Mas hahú agora ba oin, ita kontinua nafatin halo operasaun para ita bele identifika fatin sira-ne'e, ita foti sira-ne'e, i sira ne'ebé maka tiru ne'e mós ita bele halo kapturasaun. Ita halo kapturasaun ba halo prosesu de identifikasaun. Katak ita labele utiliza buat sira ne'ebé mak utiliza tuir nia tempu. Tuir nia tempu. Ita labele utiliza ne'ebé mak fora de tempu, ne'e ita Komandu Munisípiu Dili kontinua nafatin para atu nune'e bele halo kontrola ba sasán para atu nune'e labele hamosu perturbasaun sira. Antes ne'e, PNTL kaptura mós sidadaun ne'ebé fa'an fogete ba labarik menoridade iha fatin públiku. Nune'e, segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Pedro Belo apela ona seguransa sei toma medida forte ba sidadaun ne'ebé sunu fogetes la tuir regra iha estrada públiku, hodi kria instabilidade tanba povu hakarak hakmatek. Tanba tuir regras governu, fogetes bele sunu iha loron 24 no loron 31 fulan Dezembru, iha tuku 12 kalan de'it, ho oras Timor-Leste. Adriano Verdial, Tomás Soares, GMN.